Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagayam nga agnagan iti Norman. Iti probinsya ti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Saan apa nangilastog ngem adda kabaalan dagiti naganak mi. May paay da amin akayat mi kan kasapulan mi nga anak da. Talo kami nga kakabsat. Siyak ti buridak. Agtawan akon iti 25 idinamamok ni Grace. Nasingpet ken addaan iti nasayaat nga ugali. Ngem damamaken papa saan da apabor iti ayan ayat mi. Bueno papagayam, intay denggan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Norman. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Oh, Norman, itay pa'y apalpaliiwan ka. Nakaisam ka mangkit kita iti cellphone mo. Apay, adda ka din kayan ayat mo. Kwan? Addan, mama. Anya? Pasensya kayo, mama, Jack impact pa kaamo kada kayo. Gaputaan mo kumet nga daan ako iti husto nga edad. Adda ka niti husto nga edad. Ngam adda ka pala iti puder mi anaganak yo. Iso arumba nga amin na mapaspasamak iti biyagyo ket naskan nga mumi. Mama, Sigurado laeng apo masakada kami. No asino man dayta babae. Amumat no anya ti kayat ko. Jak kayat ti babae ama mirmiraot. Agarop do atawantan nga agayan ayat. Ngam aging gaita. Dinak pa inyam amo kadagiti naganak mo, Norman. ha? Nayam amo kamutan iti pamilyak. Awan mo ti parikot kadakwada. Ta-welcome kamat anyaman nga oras sa kayat mo ti pumasyar iti balay. Pagyamanak unay dayta, Grace. Nga madanaganak namin iti agbalin a reaksyon da mama, no bilang laeng. Amo kasan apabor kanyak dagiti naganak mo. Nariknak dayta, idi pay laang. Di ka madanagan. Agtaytay mingak laeng. Yam amo kan tumatlaang ka dagiti naganak ko. Kaano, Norman? Imbaga mapanggap mo nga ikalay sana. Ngam aging gaita, dinak pa'y pulos inyam amo kadakwada. Kaslada parikot mo gayam. Awan gayam. Talagang adda parikot ko. Jack amo na niya karamidak. Parikot mo ka diti inam. Juan, parikot ko ni mama. Di na kahit ni Grace para kanyak. Ay, addan panunot mo, Norman. Kan maysa, adda mo natalgad at trabahom. Iswasaan arumbang ang makibiyang ti inam. Nang runa, no maipapan iti ayat. Nasingpatmat ni Grace. Awan makunakan ko na. Panggap ko ngarot nga kalay sa kamin. Ngam lapad at talaga dagiti naganak ko. Pare, amok ni Grace. Wan, saan abak ng ti pamilya na? Ngam nasaya at mati ugali na. Ada trabaho na. Kan ada itsura na. No kinabak ng laang ti pangibasbasaran ti inam. Ada kan kadaytan no surutem ti kayat na. Itaman pa yung makita ka analiday, Grace. Sana ka na irwam ang makakit-kita kan ka akasta. Jack amo no kasano nga ibagakan ka daytoy, Norman. Mariribu ka na. Ibagam, no anyaman dayta. Masikugak, Norman. Dua bulanan. Ha? Sigurado ka kadi? Kaya't mo asawan, agbalin akon nga ama? Wen, nga madanagan na, gapo ka dagiti dadakkel mo. Maragsakan ak una iti daytang imbagam. Kamaudyanan na, addan ton putot ko.
Di mo pa kadanagan da mamakan papa. Siya kung ti makamu kadakwada. Madanagan gapoy ti agbalin a reaksyon to dagiti naganak mo. Kas itinakunak, ilaban ko ti ayan ayata. Jak itulok at ti kayat da mama ti masurot. Papa, adda ko man napatag nga ibagak kada kayo. Amok amaawatan nyo ti ibagak. Anya dayta? Adda ka di parikot? Kinapudno na. Parikot ko, no kasanok nga ibaga kada kayo kini mama daytoy. Ay ayatak unay ni Grace. Kat ad-adda ita kasapulan nak. Gaputa masikugan. Agkalay sa kami kuman, papa. Aniya? Sa anak adumawat iti kwarta kada kayo. Gaputa damatan ornomi. Ngam ti pamalubos yu ti kidkid dawag. Talaga nga wanimpangag mo apam magbagami kini mamam. Dayjay a babae ti kalaysam. Nagpasikuglangan ka, gaputada kwartam. Dayta ti kayat na. Saan, papa? Saan apudno dayta? Ha! Saan? Awan ti kalaysa a mapasamak. Di mi kayat dayjay a babae aparakan ka. Di ka di mabain kadagiti kakabsat mo. Nagbabak nang dagiti asawa da. Sika, tinutupam tikaskan kuana amarigrigat lang. Mama, apay matan as sinipatdak. Pumanaw kan dito'y palay. No di mo kayat ti pamagbagaan. Mama, apay ka di akasta kayo. Anya ka di tibasol ko kada kayo. Jak kayat dayjay a Grace nalawag. Ay ayatak unay ni Grace, mama. Naragsakakan ko ana. Nang runak at maadaan kami ni iti anak. Pamalubos yula ang matikid-kid dawag. Iti kasta, naragsak ko mama ti kalay sami. Ngawan ti lapad. Awan serbim anak kaatal, Norman. Jak amono anya tinakitam iti dayjay a babae. Takas taunay ti panagayat mo kan kwa na. Idento tamay salang a mamirmirat. Mama, di kay kumaagsaw iti kasta. Pangaasiyo. Sa dino tinagapon niyo, mama? Nasaya at nasarakak ti pagnanaudan dayjay a babae. Anya ti kayat yu asawan? Naggapuak ijay balay da Grace. Kinasaritak. Imbagakan kwa na asaan arason jay sikog na tapno aklonak kas manugang. Anya? Apay, mama. Anya ka di timadi na aramid ka na kayo ni Grace. Taapay akas tamot tanti ipakpakita yu kan kwa na. Dagiti manugang yung asawa dagiti kakabsat ko. Saan mo't akas ta titrato yu kadakwada? Nasaya titrato mi kan ni papam kadakwada. Gaputa ambo dagiti kakabsat mo tinagpili iti babae a para kadakwada. Jay adda mabalinda iti biyag saan akaskin ni Grace. No di yu maaklo ni Grace. Saan ko nga ipilit, mama? Kabaalak abiyagan ti bukod ko a pamilya. Nga uray awan tulong nga gapo kada kayo. Sige, no day tate ko nam. Ngam no dumtang to ti kanito a panawan na kadaychay a babae. Tawanan kwartam makamuka. Hello, Grace? Norman, Oh, apay ngagsangsangit ka. imay dito ni mama. Agkakasakit na itim bagbaga na kanya. Anya? Tapno maurnusan ti amin kada kayo. Pumanaw aglangan. Mapanak iti Manila. Ada kasinsin ko ijay. Anya? Grace, pangasim ko ma. Urnusan ta ti amin. Kabalak nga urnusan no anyaman ti saan mi ang nagkikinaawatan kada mama. Basta di ka pumanaw. Kasanon ti sikog mo. Amo ka narigat. Ngam amok man nga iso ti wagas.
Tapno sumaya at tilinangan yung agina. Pagkawanan nak Norman. Ngamdo itilangan ti amo ka solusyon. Diyak namin maaklon ti panagsasao ni mamam. Saan, Grace? Di nakpanawan. Apaya ka na yun kamatan anapartak no agawid ka. Mama, di na kasasarita, Mama. Tama nga no makaisawa pa itisanan sayat. Gusto lang, tapi manaw ni Grace. Numabalin na ko matiag pili tinaganag. Saan ko maasikat ipinilik ngaynak? Di mo pang panunutan. Ti pakasakitan ti anak mo. Kwarta lang tinapatig kada kayo. Anya ka din day tangay bagbagam Norman. Nalipatam ka din asyak tinam. Sabay kumatagbalin kayo na naragsak kini Papa. Gaputaawanin ni Grace. Kastamatan tagbalin nga na kami. Diyaga mo, no sa dino ti pangsurutak katakwaday di Manila. Lipatam mo day jaya Grace. Saan nga iso ti parakan ka? Patyak nga dan tupay mam amom asabali anasay saya at nga amang ngamiso. Awan asyo! Awan sirbiyo na ganak! Ano? Ay, unay matenday tanga inam. Noan yala unay ay ati di na kayat kan ni Grace. Tapi nagsasawan na. Diya ka mo? Noan niya puso ti addakin ni Mama. Awanan. Diya kon makontak ni Grace. Sa anak pa sigurado. No ije Manila at talaga tinapanan na. Ti Facebook na nga eh. In-block na kon. Iso nga awan na pulos pang kontakak kan ko na. Makonkonsensya ko na Glenn. Upat abulanan ti sikog na. Gimawanak iti dan nana. Ay, unay matanti inam. Ay, gayam. Amamumot ni Marie, saan ka di? Wen, gayam ni Grace. Ang mga nuadaan muna, maipapan kan ni Grace. Sigurado akit tidayta, ta best friend dakat nga rod. Aywan na niya. Sige, mapanak ije balay da Marie. Inak agpakpakaasikan ko na. Surutak dagiti aginak. Uray laksidan dakon dagiti dadakkel ko. Imayak, gaputa amok nga amom no sa dino ti ayan ni Grace ita. Pangaasim ko matay bagam. Namin anon adaras ang napanak iji balayda. Ngam awan mo't madanon ko ataw ijay. Binilinak ti gayam ko. Asa anak ang agibagakin ka no bilang laang. Pangasim. Maawatam kumamat ti sitwasyon ko ita. Jak pulos makaturog, gapuken ko na. Pampanunutek, no kumusta nga tan. No nanganan, no kumusta matan ti sikog na. Ay, kaasim at tigayom ko. Ikarik, saan mo apakabasulan no ibagam kanyak no sa dino ti ayan na. Nagsukat nga minen iti cellphone number na. Amok nga addaken ka. O sige, ibagakan ka Norman. Amok asikalaang ti makatulong ken kwa na. Ngamin, agtrab-trabaho ti gayam ko. Nga uray kasjay ti sitwasyon na. Agyaman ak, Marie. Adamot traveling bag mo. Sa dino ti papanam, ha? Wan nga ron. Apay, sa dinungag paiso ti papanam. No sa dino man ti papanak. Di da ko man pakibiyangan, Mama. Papa. Inak sa pulan ni Grace ija Manila. Agpampanunot ka ka di Norman. Pemanaw lang arudan, surutan pay lang. Ay atak ni Grace. Iso abirokak. Ket no laksiden dak nga anak gapo iti daytoy nga aramidak. Awan mabalin ko. Aniya. Sige. Innakon.
Norman, mabitlong! Norman! Norman? Wen, Grace. Siyak nga rod. Agyaman ak na sarakak matlayang ti ayan mo. Sino tinangibagakan ka dito iti pagnanaadak? Saanan anas ka no asino tinangibaga? Tinapatag kat adakon. Amo ka din ni mamam nga imay ka dito eh. Wen, Ad-adamanan ang makatungtut kanya. Kapoy ti kasto nga inaramid mo. adayo dito ay. Saan data masurutan? Ken may sa, di na amo dito'y ayanta. Agyaman hak. Taimbay ka, Norman. Kunak na sana kung asapulan pa, Norman. Manipod pimanaw ka. Saan ka nagsardang anang sapol kan ka? Saan ka makaturturo amang pampanunot no sa dino ti ayan mo? No kumusta kan? Pakawanin na kuma. Gaputa saan ka na ilaban kini mama? No saan ko makas di tinaramid ni mamam kanyak? Saan ko ang mapanunot ti umadayo? Pinanawak ti pamilya. Gaputa jak kayat ama iraman da iti mapaspasamak kadata. Ikarik, manipod ita. Saanan ang maulit pa'y dayjay nga inaramid ni mama? Agsapulak iti panggadak dito ay. Para kada kayo iti agbalin nga anak ta. Agyaman hak. Kunak nakit din agpas ngayak ngawan ka, Norman. Jak ipalubos ang mapasamak dayta. Ay ayatan ka unay, Grace. Amum dayta. Iso nga aramidak ti amin para kan ka. Nga uray gurain nak ni mama. Sapel ako, ma. Tainton may pas ngay kung ti agbalin nga apo ko da. Maaklundak matan. Kas manugang da. Saan ka nagtungpal iti pagayatan ni mama, Mr. Lonely? Impas ngay nga rod ni Grace ti anak mi, ngem saan lataan nagbaliw ni mama. Nupay kasta, nagkalaysa kami kini Grace. Mangnamnama kami, asapay lakuma, tamaaklon to dagiti dadakkel ko, ti asawa kas manugang da. To'y pagayam mo, Norman. Norman pagayam ko, agyaman ak iti daytoy apakasaritaang. Husto lang ti inaramid mo pagayam ko. Nolaket iso ti pudno nga ayatem, ilaban mo. Saan at ti kinabaknang ti pagbasaran itinagan ni ayat. Ket sapay lakuma, tadumteng to ti panawen, amaaklon dagiti naganak mo ti asawam. Bueno papagayam, ingka nangigan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Norman, iti probinsya ti Nueva Vizcaya. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Donabel Aran. Kan iti matdireksyon, Virgie Paclay. Sound effects, June Rebutaso. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.